ሰላም ፍቱዋት ተኸታተልቲ ቻነል ሲነማ ዘገሊላ ኢንፎቴይመንት፣ ብፍላይ ድማ ሲነማ ኢኞራንዛ። ንሎሚ ንመጀመርታና ሓንቲ ካብ ናይ ኩሉ እዋን ብሉጻት ፊልምታት ሆሊውድ ዝኾነት ብዳይረክተር ፍራንክ ደርበን ተኣልያ፣ ብሲነማቶግራፈር ሮገር ዲኪንስ ዝተሰኣለት፣ ከምኡ እውን ብኮምፖዘር ቶማስ ኒውማን ዝተቐናበረት ድራማ ክራይም ዝጀንረኣ ናይ 1994 ዘ ሾውሻንክ ሪደምፕሽን ኣብ ዘርእስታ ፊልም ዘላ ሓንቲ ብዓብዪ ጥበብ ዝተሰርሐት ናይ ቤት ፍርዲ ረዚን ስምዒት ዘለዋ ሲን ወይ ሲኩዌንስ ክንህይስ ኢና። ቅድሚኡ ግን ሓንቲ ፋቮሮ ክትገብሩለይ ይደሊ። Please press the subscription button። ሰብስክራይብ ክትገብሩለይ ይምሕጸነኩም። ወል፣ እታ ሲናርዮ ወይ ህሞት ኣብታ ቀዳመይቲ ሲን ወይ ሲኩዌንስ እታ ፊልም ዘላ ኮይና፣ ብጃክስታፖዚሽን ማለት ብምቅንባር ወይ ብምስራዕ ሲናት፣ ካብቲ ኣብ ጸልማት ኣብ መኪንኡ ኮይኑ ሽጉጡ ጥይት እናመለአን ኣልኮል እናሰተየን፣ ድሒሩ ድማ ኣብ ቤት ፍርዲ ብመንግስታዊ ጠበቓ ወይ ዲስትሪክት ኣቶርኒ ዝዋጠር ዘሎ ኣንዲ ዲፍሬነ ዝተባህለ ገጸ ባህሪ፣ ናብታ ምስ ካልእ ትብዕልግ ዘላ በዓልቲ ቤቱ ብምኻድ፣ በታ ለይቲ እቲኣ ምስ ውሽማኣ ቀቲልካያ ኢኻ እትብል ሲን እሞ፣ ብናይ ቅትለት ክልቲኦም ፍርዲ ዝቕበለላ ሲን ትውድእ እያ። ወል፣ ምሳኹም ዘለኹ ፊልሞን እየ። ሰናይ ምክትታል። Describe the confrontation you had with your wife the night that she was murdered. It was very bitter. She said she wanted a divorce in Reno. What was your response? I told her I would not grant one. "I'll see you in hell before I see you in Reno." Those were the words you used, Mr. Dufresne, according to the testimony of your neighbors. I was sobering up. I got back in the car and I drove home to sleep it off. Along the way, I stopped and I threw my gun into the Royal River. I feel I've been very clear on this point. Well, where I get hazy is where the cleaning woman shows up the following morning and finds your wife in bed with her lover, riddled with 38 caliber bullets. Now, does that strike you as a fantastic coincidence, Mr. Dufresne, or is it just me? Yes, it does. Yet you still maintain that you threw your gun into the river before the murders took place. That's very convenient. The police dragged that river for 3 days and nary a gun was found. So there could be no comparison made between your gun and the bullets taken from the blood-stained corpses of the victims. And that also is very convenient. Since I am innocent of this crime, sir, I find it decidedly inconvenient that the gun was never found. We have a beautiful young woman and her lover lying dead in each other's arms. They had sinned. But was their crime so great as to merit a death sentence? A revolver holds six bullets, not eight. I submit that this was not a hot-blooded crime of passion. That at least could be understood, if not condoned. No. This was revenge of a much more brutal and cold-blooded nature. He fired the gun empty and then stopped to reload so that he could shoot each of them again. An extra bullet per lover. Right in the head. You strike me as a particularly icy and remorseless man, Mr. Dufresne. It chills my blood just to look at you. By the power vested in me by the state of Maine, I hereby order you to serve two life sentences back to back. One for each of your victims. So be it. እዛ ሲኩዌንስ ወይ እዛ ሲን ፍሉይ ብቓላት ዘይግለጽ ስግብግብ ዘብል ናይ ፍርሕን ምንቅጥቃጥን ስምዒት ዝስምዓና ይመስለኒ። ንባዕሉ ኩነት ወይ ኣትሞስፈር እቲ ቤት ፍርዲ ይኸብደና። ብዓቢኡ ግን ክሱስ ኣንዲ ብዙሕ ዘደንግጸናን ብጣዕሳ ሓዘን ዝኸበዶ ኮይኑ ዝስምዓና ይመስለኒ። ግን ብኸመይ እያ ከምዚ ርዝነት፣ ዓቕሊ ጽበት፣ ስግብግብነት ዘለዋ ሲን ኮይና ወይ ከም ትኸውን ገይሮም ሰሪሖማ? እንታይ እዩ እቲ ምስጢር? እቲ ቀዳማይ ሹት ሳይዝ ወይ ዓቐን ሹት እዩ። ዳይረክተር ደርበንት ብፍሉይ ወይ ብቐንዱ ሲነማቶግራፈር ዲኪንስ ንኣንዲ ዲፍሬነ ብዘይ ፓይቮታል ካሜራ ወይ ስታቲክ ዝኾነ ሹት፣ ንየማን ወይ ንጸጋም ዘይንቀሳቐስ ካሜራ ማለት እዩ፣ ኣብ MCU ዝዓቐኑ ሹት፣ ካብ ኣፍ ልቢ ወይ መንኩብ ንላዕሊ ዝውሰድ ሹትን ከምኡ እውን ኣብ ስዩ ዝዓቖን ሹት፣ ካብ ክሳድ ንላዕሊ ዝውሰድ ሹት ብምእታው ኣዝዩ ንጹል፣ ሓጋዚ ዘይብሉ፣ ኣለኹልካ ዝብሎ ወገን ዘይብሉ ገይሮም፣ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ኣብቲ ኣብ MCU ሹት ቀሪቡ ግን ብኮንፊደንስ ናብ ድላዩ ዝንቀሳቐስ ዘሎ መንግስታዊ ጠበቓ ወይ DA ትረትን ንቕጽናን ብምክታት ብጣዕሚ ስግድግድ ከብለናን ከደንግጸናን ከም ዝኽእል ገይሮሞ እዮም። እዚ ማለት ንኣንዲ ዱፍሬነ ብMCUን CUን ሹት ሳይዝ ተጠቒሞም ትሕት መበሊ ቦታ ብምኽላእ ንኦድየንስ ብዘይግለጽ ስምዒት ሓኒቖም ክሕዝዎ ብምኽኣሎም እዩ። Do you remember when we fell in love? We were young and innocent then. ወል፣ እቲ ካልኣይ ካሜራ ሙቭመንት ወይ ምንቅስቓስ ካሜራ እዩ። ኣብ ከባቢ 4 ደቂቕ ኣብታ ሲን ከለና፣ ዳይሬክተር ደርበንት ብውሳኔኡ ምስ ሲነማቶግራፈር ዲክንስ ሆሪዞንታል ካሜራ ሙቭመንት ተጠቒሞም፣ ትራኪንግ ሆሪዞንታሊ ማለት ንካሜራ ብምጡን ውሑድ ፍጥነት ናብቶም ጀሪ ወይ ዕዱማት ናይ ቤት ፍርዲ ዝኾኑ ሰባት ብምንቅስቓስ፣ ውጡር ገጾምን መንፈሶምን ኣብ ልዕሊ እቲ ዝሰምዕዎ ዘለዉ ገበን ዘለዎም ኣግርሞት ምስ ዚሮ ሙቭመንት ማለት ብዘይ ዝኾነ ይኹን ምንቅስቓስ ኣካላቶም የርእየና። ማለተይ ድንን ቅንዕ ግልጽ ምልጽ ክብሉ ብዘይምርኣይና ናይቲ ቤት ፍርዲ መንፈስ ወይ ኣትሞስፈር ንኦድየንስ ኣዝዩ ከም ዝኸብዶ ገይሩ እዩ ብጥበብ ሰሪሕዋ። ካሜራ ዘዘሊላ ነቶም ጀሪ ወይ ተዓዘብቲ ናይቲ ቤት ፍርዲ በብሓደ እንተትስእሎም ወይ ብድሕሪኦም ከምኡ እውን እንተትኾልል፣ ክንድዚ ኣመዝጊባቶ ዘላ ዕዉት ስራሕ ኣይምረኣናላን። ብኡ መጠን እውን ስምዒት ኦድየንስ ምጎደለ። ወል፣ ኣብታ ፍርዲ ዝቕበለላ ህሞት ድማ ዶሊ ኢን ማለት ንቕድሚት ዝኸይድ ካሜራ ብምጥቃም ነቶም ጀሪ ወይ ዕዱማት ቤት ፍርዲ ድማ ካብ ፎከስ ብምውፅኦም እቲ ኣንዲ ዱፍሬነ ዝሰምዖ ዘሎ ፍርዲ እምበር ነቶም ጀሪ ዘየገድስ ኣምቢራብል ዘይጽወር መልእኽቲ ይሰምዕ ከም ዘሎ ዳይሬክተር ደርበንት ነዛ ናይ ስግብግብ ሲን ክርእየና ስለ ዝኸኣለ እዩ። We be together all day long. Do you remember us holding hands? እቲ ሳልሳይ ሳውንድትራክ ወይ መሰነይታ ሙዚቃ እዩ። ካብ ሹት ሳይዝን ካሜራ ሙቭመንትን ፈሊና ክንሪኦ ዘይብልና ነቲ ሙድ ናይታ ቤት ፍርዲ ብዙሕ ዘበርከተ ሳውንድትራክ ናይ ኮምፖዘር ቶማስ ኒውማን እያ። ነታ ሲን ብዝሕልቲ ተስገብግብ ንኦድየንስ ድማ ናይ ምቅትታል ኣብ መንጎ ሰብ ሓዳር ክሳዕ ክንደይ ዘሰቅቕ ምዃኑ ከም ተዘኻኽር ገይሩ ኣንደርስኮር ስለ ዝገበረ እዩ ብሓፈሻ ከምቲ ነታ ሲን ምርኣይና ዝተሰማዓና ዝመስለኒ ስምዒት ክስማዓና ዝገበሩ። Describe the confrontation you had with your wife the night that she was murdered. It was very bitter. She said she wanted a divorce in Reno. What was your response? I told her I would not grant one. "I'll see you in hell before I see you in Reno." Those were the words you used, Mr. Dufresne, according to the testimony of your neighbors. I was sobering up. I got back in the car and I drove home to sleep it off. Along the way, I stopped and I threw my gun into the Royal River. I feel I've been very clear on this point. Well, where I get hazy is where the cleaning woman shows up the following morning and finds your wife in bed with her lover, riddled with 38 caliber bullets. Now, does that strike you as a fantastic coincidence, Mr. Dufresne, or is it just me? Yes, it does. Yet you still maintain that you threw your gun into the river before the murders took place. That's very convenient. The police dragged that river for 3 days and nary a gun was found. So there could be no comparison made between your gun and the bullets taken from the blood-stained corpses of the victims. And that also is very convenient. Since I am innocent of this crime, sir, I find it decidedly inconvenient that the gun was never found. We have a beautiful young woman and her lover lying dead in each other's arms. They had sinned. But was their crime so great as to merit a death sentence? A revolver holds six bullets, not eight. I submit that this was not a hot-blooded crime of passion. That at least could be understood, if not condoned. እዚ እዩ ሲነማ ማስተርፒስ ክበሃል ዝኽእል ፊልም። That's why The Shawshank Redemption one of the greatest films of all time ተባሂላ ተመዝጊባ ትርከብ። ወል ፋይናሊ ነዛ ዘ ሾውሻንክ ሪደምፕሽን ፊልም ንፕሊዠር ከም ኦድየንስ ይርእየሉ ኣብ ዝነበርኩ፣ ክብደት እታ ናይ ቤት ፍርዲ ሲን ምስ ኣስተማቐርኩ፣ ድሕሪ ምውዳእ እታ ፊልም ናብኣ ተመሊሰ ኣናላይዝ ገይረ ናባኹም ዘቕርባ ዘለኹ። ልዕሊ 95% ፊልምታትና ከምዚ ዝረኣናዮ ቴክኒክ ተጠቒመን ፍሉይ ዛንታን ስምዒትን ከመሓላልፋ ገና ገና ኣይከኣላን ኣለዋ። እዚ ድማ ዋሕዲ ወንን ተገዳስነትን ዳይሬክተራትና ምዃኑ እዩ። We'd stay on the phone at night till dawn. Do you remember all the things we said? Like I love you so I'll never. ሙሉእ ዛንታ እታ ፊልም ድማ ኣብ መደብ ሙቪ ሊላ ኣብዘን መዓልታት ብትግርኛ ኣንዲ ዲፍሬነ እቲ ውጹዕ ሰባር መቑሕ ኣብ ትሕቲ ዝብል ኣርእስቲ ከቕርበልኩም ምዃነይ ክነግረኩም ይፈቱ።